Dicen que invertir es solo para unos pocos, pero cuando entiendes cómo piensan los grandes, todo cambia. Bienvenidos a Inversionista Calificado con Cristian Muñoz Ungrer y Sergio Rivero Campos. Un espacio donde aprendemos cómo invierten los family offices, los grandes patrimonios y los expertos del mundo financiero, con un foco especial en entender el mundo de los activos alternativos, desde el private equity hasta la deuda privada, el real estate y más. Porque ser calificado no es tener dinero, es saber invertir.